Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer tewriqt-agi beddemma, anda ad d-nawi ɣef yiwen uɣbel i d-ittuɣalen acḥal ayakini di terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, ayakini icudd ɣer temsalt n tedrimt. Tamsalt n tedrimt i f-id-yewwi awal s lǧemɛa Mass Crif Mellal di ṛṛadyu tis snat, ɛla ḥsab akken t-id-yewwi weɣmis Le Buteur. Mass Crif Mellal yenna-d belli aɣbel-akini yella, u yenna-d d ayen imahat ilaqen bac ad fetḥen le capital n terbaɛt, u ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi dakini akka tettwalim Le Buteur, yenna-d belli d aselway aqdim n le club sportif amateur neɣ tarbaɛt amateur n JSK, d netta i yeblukin tulya n le capital. Yerna yenna-d, akka d-tettwalim dakini, belli yettmenni aselway ajdid ad yexdem, ad ibedd ar temsalt-akini akken t-id-yenna, l'engagement-ines, u yenna-d, nekkini s yiman-iw ddufɛeɣ dima ɣef temsalt-akini tulya le capital. U taggara, akka d-tettwalim dakini, yenna-d belli tarbaɛt n la JSK tettwalas, aṭas n wid ur yeẓran ara, tettwalas s waṭas, u yenna-d belli, donc, akka d-tettwalim dakini, yenna-d azal wis tlata n le capital-ines neɣ ras lmal-ines yemmečč, u yenna-d ṭṭlaba tettali, tewweḍ d imelyaren. Ɣef wayakini, mačči ḥaca netta i t-id-yennan, ɛla kulli ḥal, nnan-d belli ilaq ad yefteḥ le capital. Amek ara d-yili wayakini? Kul yiwen amek i d-ittawi, d acu ilaq la procédure, d ayen imahat ara d-nuɣal di tedwilin ara d-nawi, akked iɣenni d les informations ara d-nawi. L'essentiel, akka i wen-id-nniɣ. Donc, ma tebɣam ad t-id-nɛiwed kan s trumit, dakini, d acu i d-yenna Mass Crif Mellal, ɛla ḥsab akken t-id-yewwi weɣmis Le Buteur, imi i s-isla ɣer ṛṛadyu tis snat i t-id-yewwi. Voilà amek i d-yenna, donc, yenna-d, l'ancien président du CSA a bloqué le processus d'ouverture du capital. Umbeɛd yerna yenna akka dakini: Encore une fois, je salue le courage du nouveau président du CSA qui réaffirme ses engagements d'ouvrir le capital du club. J'ai toujours défendu cette procédure, mais malheureusement, on ne m'a pas aidé. L'ancien président du CSA a bloqué le processus et ne répondait jamais aux convocations. Voilà, akka i teslam. I taggara, à la fin, yenna-d, donc, le club est très endetté. Yenna-d, ce que les gens ne savent pas, c'est que le club est hyper endetté. Je dirais même que presque le tiers du capital est consommé. Les dettes s'élèvent à plusieurs milliards, a-t-il ajouté. Donc, d wakini i bɣiɣ kan ad wen-t-id-awiɣ akkagi, ass-akini, di tewriqt-agi beddemma, bac ad teẓrem timsal ar wanda wwḍent di terbaɛt n la JSK. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tewriqin beddemma i d-itteddun, les informations-nneɣ. Qqimet-d yid-neɣ dima bac ad ttabaɛem les informations-nneɣ. Tzemrem diɣen ad terzum ɣer le site-akini, toutizi.com, anda ad tafem diɣen kra n lexbarat, des petites brèves, et cetera. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.